ยะของมันที่นี่อาจจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นท้อนมันจะได้เป็นปัจจุบัน Okay, here is you what you do only coffee cream and people say for the the small piece, but you just put in the it's very small and it's still just very cheap. So and then he bring a big one, a big piece you see at the farm to give them to the farmer. So you can fresh and big. Yeah. Get high price. ก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุในทางกาแฟเบอร์รี่สาลี่ต้น Nowadays which have strawberry, apple, lychee, yeah, coffee. Coffee. Yeah. ก็เลยเป็นโครงการหนึ่ง